Voja qua e sun qua, qua voul dir be üna id es temp per Minisguard. L'ultima giövgia es crudà ün aviun aint il mar Mediterran. L'aviun es partì da Paris in Frantscha per svolir a Cairo in Egipta. Al prüm as supponeva cha terrorists sun la cuolpa, perquai chi nun ha dat ingün clom d'ajüd davent da l'aviun. Uossa saja però cha l'aviun ha cumanzà ad arder. E scha eir ils cabels han ars nu füssa stat pussibel da clamar ajüd. Ils pilots han stuvü reagir sveltischem. Scha l'aviun arda, daja be üna, platschar uschè svelt sco pussibel e schi sto esser eir sül mar. 66 persunas d'eiran aint il aviun, ma quellas persunas nu sun amo gnüdas chattadas. I vegn però uossa fat retscherchas fich intensivas per chattar oura che chi'd es propcha capità. Pro noi in Grischun daja bleras bes-chas sulvadias, sco per exaimpel ils chavriöls ed ils tschiervis, il uors, il luf ed amo blers blers oters eir. Il chaval nu tocca pro. In Australia però schon. Là daja uschè blers chavals sulvadis chi'd es dvantà ün problem. Cavals sco animals che fan donn, quei san ins strusch s'imaginar. Mo en las muntognas dall'Australia ei quei il cass. Leu vivan silmeins sis melli cavals selvadis, ils aschinumnai Brumbies. Quels cavals ein ils vegnents suenter da cavals dumiestis ch'ein vegni menai avon 200 onns dall'Africa dil Sid ad dall'America dil Sid e l'Australia. Suenter ch'ils cavals ei vegni duvrai per differentas lavurs, oravontut duront il temps ch'ins tschercava aur, han ins schau liber els. Lu ha il diember dils cavals carschius fetg spert, perquei ch'els han en quei territori negins inimitgs. Aschia ein ils cavals daventai in problem pigl ambient, pertgei cun lur calzers sepetschen els il terren e fan empaglia palius. Aschia san bia plontas e fluras buc pli crescher. Alla grascha dils cavals tschufrogna uals e flums. Quai ei tut prigulus per auters animals che anflan aschia buc pli avunda da magliar e da beiber. Oz han ins stuiu prender ina greva decisiun, numnadamain da sittar giu ils cavals tochen che ha buc pli aschi biars. Mo pils protecturs d'animals ei quei negina schligiaziun. Enstagl da sittar giu ils cavals selvadis vulessen els schar pigliar els. Sch'ils animals fussen ina ga disai vid il carstgaun, lu savess'ins druar els per ir a cavagl. Qua füss natüralmaing schon bler pü bel schi's pudess tschüffer ils chavals. Ma la dumonda es lura schi's chattess per uschè blers chavals eir ün nouv da chasa. E chi sa schi's dovress üna ün nouv da chasa per las pantiganas o co chi vegnan eir amo nomnadas ils ratuns. In Svizra vaina nempe ün problem cullas pantiganas e quai impustüt illas citats grondas. Là as saintna nempe bain. Il ratun ei buc in animal svizzer, mobein in immigrau. Atgnamein vegn il ratun dall'India e dall'Asia digl Ost. Via marcadonts e bastiments da commerzi ha il ratun arrivaus ell'Europa. Il ratun saveva sezuppar bein sils bastiments ni denter la rauba che vegneva transportada. Aschia ha il ratun arrivaus tier nus en Svizra. El ei maglia tut e senoda, sfunsa e reiva bein. Aschia vegn il ratun da surviver en nossas canalisaziuns. Sche ina part dalla canalisaziun ei defecta, lu vegn il ratun alla surfatscha ed aschia in problem pil carstgaun. Pertgei il ratun vala sco animal che fa il pli grond donn tier nus en Svizra. Entras miar rests a miardas peien ratuns si malsognas ch'ein prigulusas per nus carstgauns. Sche ratuns damognan da vegnir enzaneua, nua che vegn teniu si maias, lu sai schabiar che tschufrognan cun lur pèsch a cac nies da migliar. Prigulus sai ei esser sch'in ratun morda nus carstgauns. Perquei eisi impurtont da tener distanza e da buc dar da migliar a ratuns. Mo ratuns ein en sesez animals intelligents e san exact neua a co els anflan da migliar. A cun lur dents damognan els da semorder tras lenn, metal a schizun beton. A cunquai che ratuns han negins inimitgs en in marcau, san els viver e semultiplicar senza problems. Privlus vegna però pür cur chi ha propa massa bleras pantiganas. In umans eschan veramaing il pü grond inimi dad ellas. Nossa unica soluziun es da dar tössi. Ma no eschan la cuolpa cha las pantiganas fan don, perquai cha no umans vain transportà ellas in ün oter lö, sia quai ils chavals ill'Australia o las pantiganas in Svizra. Quist on festivescha ün monster ün anniversari rodond. Avant 200 ans el nat, o meglder dit, gnü inventà a Genevra. E daspö là as vezza ad el adüna darcheu. E manai il monster Frankenstein. Questa damaun ha il giuven Victor Frankenstein vi da far la valisch. El parta per ir a studegiar en Germania e sviluppar ses talents scientifics. Tranter ils curs ch'el frequenta preferescha il giuven surtut quels da biologia, anatomia e da chemia. Victor è in scolar passiunà. En sia chombra ch'el ha transfurmà en in vair laboratori lavura el fetg intensiv. El ha in grond giavisch. El vul scuvrir il secret da la vita e crear in uman perfetg. Durant plirs mais fa el in experiment suenter l'auter e finalmain ina saira. Victor ha reussì! Ma quai che stat davant el n'è betg propi in uman. Quai è in monster! Questa creatira ha bain la parita d'in monster, ma senza ses maister sa senta el perdì. El vul turnar tar Victor. Per fortuna n'è tut quai betg real. Inventà questa istorgia ha ella, Mary Shelley. La dunna giuvna e ses amis èn en vacanzas a la riva dal lai da Genevra. Els fan ina concurrenza. Chi raquinta l'istorgia che fa la pli gronda snavur? E Mary è fetg talentada. Ella cuntinuescha sia istorgia. Nus vesain il monster che sa dumonda daco che tuts han uschè gronda temma dad el. Cura ch'el realisescha tuttenina tge ch'el è, chapescha il monster ch'el vegn a restar sbittà per l'entira vita. El vul dumandar a Victor da fabritgar per el ina marusa. Returnà a Genevra pensa Victor d'esser en segirtad. Però ina saira Il monster dumonda ses creader da far per el ina cumpogna. Ma Victor refusa, el na vul betg stgaffir anc ina giada in monster. Udind quai vegn la creatira fitg vilada ed empermetta da far vendetga cun derasar la terrur sin terra. Victor na vul betg laschar ir il monster sulet. El curra suenter ad el per al retegnair. Ed uschia finescha l'istorgia da Frankenstein. Tut n'è forsa betg succedì exactamain uschia, ma Mary Shelley ha fatg da quest'istorgia in cudisch che ha gì grond success. E Frankenstein è daventà in dals pli enconuschents monsters dal mund. So, ed ussa dal experimaint cun monsters pro experimaints cun malintera. Hai. I's po far rösti, i's po far mösa da malintera e i's po far malintera brassada. O chargiar il telefonin. Nu crajaivat? Ma lura muossa Dominic ussa avo seis experimaint. Ina ga vai udiu ch'ins sa gudignar electricitad ord truffels. Oriundamein vegnan ils truffels dall'America dil sid. Avon in pèr tschien onns han bastiments spagnols lu purtau en l'Europa il truffel. Oz consumescha en Svizra mintgin circa 41 kilos truffels ad onn. Quei en fuorma da chips, pommes frites, buglia da truffels ed aschia vinavon. Uss avertin nies experiment. Perquei dovrein nus fildirom, strubas ni guotas zincadas, ina cazzola per mirar sche l'experiment gartegia e naturalmein truffels. Per entscheiver semplamein catschar ils truffels ina struba ni ina guotta. Vitier aunc in cuort toc fildirom. Tenor l'internet vesan dus ni treis truffels da tonscher. Lu eisi da prender il fildirom e catschar viden il proxim truffel. Els truffels schabegia in process chemic. Quels dus differents metals che nus fermein vid in truffel caschunan ensemen cun tschei truffel duas forzas. Ina forza positiva ed ina negativa. E quei numn'ins tensiun, forza electrica. E per puder duvrar quella tensiun eisi lu semplamein aunc da metter denter en in element che drova energia. Cargar in natel? En teoria negin problem. Cheu vai denton buc, ins duvrass tschiens e tschiens da quels truffels. Cun quei apparat exact san ins mesirar la forza. Ed ins vesa ch'eu eisi dentuorn 2,1 volts. I tonscha denton gnanc per quella pintga cazzola. Quei para buca da funziunar tier mei, aber forsa ha uscheia dapli success che jeu. Ma che, Dominic, cosa n'hai bain impromiss che tü muossas co chi's chargia il telefonin come all'intera? E tü disch cha quai nu funcziuna. Tot as stoja far svessa. Sche grev nu po quai doch esser. So, quia. Il nair, cotschen, tip-top, es pront, ha? Boah! Boah! Also suna giusta pa chargiada. Forza ve far quai a chasa. Ai. Tschüss, zembel.